¿Alguna vez has sentido que el destino te habla a través de una canción? En una tarde gris de Morelia, un hombre millonario camina solo por el Parque Central, arrastrando un dolor que todo su dinero no puede curar. De repente, escucha una voz que lo paraliza por completo. Una mujer desconocida canta en la plaza, y esas palabras son exactamente las mismas que su esposa fallecida cantaba en sus últimos días de vida. Sin pensarlo dos veces, él se acerca y coloca $500 en su cestillo. Pero cuando ella ve el dinero y escucha sus palabras, algo inexplicable sucede. Comienza a llorar sin entender por qué. Quédate hasta el final y descubrirás la razón que conectó a estas dos almas de una forma que nadie podría imaginar. Fernando caminaba por el Parque Central de Morelia con las manos metidas en los bolsillos de su saco, observando cómo las hojas secas danzaban con el viento de aquella tarde gris. Tenía 37 años, una fortuna que muchos envidiarían, propiedades en los mejores barrios de la ciudad, inversiones exitosas que crecían cada trimestre sin que él tuviera que preocuparse demasiado. Pero nada de eso importaba cuando regresaba a casa y la encontraba vacía, silenciosa, fría como una tumba. Había pasado ya casi un año desde que su esposa partió, dejándolo con un vacío tan profundo que ni todos los pesos del mundo podrían llenar. Ella había sido su compañera desde que tenían 20 años, la única mujer que lo conoció antes de que el dinero llegara, la única que lo amaba por quien era y no por lo que tenía. La enfermedad fue cruel, rápida, despiadada. En cuestión de meses, aquella mujer llena de vida se convirtió en una sombra frágil que luchaba por respirar cada mañana. Fernando gastó todo lo que pudo en tratamientos, doctores privados, clínicas en el extranjero, pero la realidad es que hay batallas que ni el dinero puede ganar. Ahora caminaba solo, como lo había hecho cada tarde desde el funeral, buscando algo que ni él mismo sabía qué era. Tal vez un poco de paz, tal vez una señal, tal vez simplemente cansarse lo suficiente para dormir sin soñar con ella. Las familias paseaban a su alrededor. Niños corrían entre los árboles. Parejas de ancianos compartían paletas de hielo en las bancas. Él los observaba con una mezcla de nostalgia y envidia, recordando cuando él también tenía eso, cuando su vida tenía sentido. El parque estaba decorado con luces colgantes que aún no encendían, esperando la llegada de la noche. Fernando pasó frente a un puesto de churros, y el aroma dulce le recordó los domingos que pasaba con su esposa, cuando ella insistía en comprar uno para compartir mientras caminaban sin rumbo fijo. Esos recuerdos lo golpeaban sin aviso, en los momentos más simples, convirtiéndose en puñales que se clavaban directo en el pecho. Sacudió la cabeza intentando alejar los pensamientos y aceleró el paso, como si pudiera dejar atrás el dolor con solo caminar más rápido. La gente lo saludaba de vez en cuando, algunos empresarios conocidos, otros simples vecinos que lo reconocían de las páginas de negocios del periódico local. Él respondía con un gesto cortés, una sonrisa que no llegaba a los ojos, una máscara perfecta que había aprendido a usar en público. Nadie necesitaba saber que por dentro estaba completamente roto, que cada día era una batalla contra el impulso de simplemente rendirse. Llegó a una zona más tranquila del parque, donde los árboles eran más altos y la sombra más densa. Había menos gente por ahí, solo algunos estudiantes leyendo en el pasto y un señor dando migajas a las palomas. Fernando se detuvo frente a una fuente que ya no funcionaba, observando el musgo que crecía entre las grietas del concreto. Todo se deteriora con el tiempo, pensó. Todo se rompe, todo se acaba. Incluso el amor más grande del mundo tiene un final. Respiró hondo, llenando sus pulmones con el aire fresco de la tarde, y cerró los ojos por un momento. Su esposa solía decir que Morelia tenía el aire más limpio de todo México, que respirar profundo aquí era como recibir un abrazo de la naturaleza. Él sonreía cada vez que ella decía esas cosas, encontrando hermoso cómo podía convertir lo más simple en algo poético. Ahora esas palabras resonaban en su mente como ecos de una vida que ya no existía, fantasmas de conversaciones que nunca volvería a tener. Abrió los ojos y continuó caminando.
sin un destino en particular, dejando que sus piernas lo llevaran donde quisieran. Pasó junto a un grupo de músicos callejeros que tocaban canciones tradicionales, sus guitarras y trompetas llenando el aire con melodías alegres que contrastaban brutalmente con su estado de ánimo. Metió la mano al bolsillo y sacó algunos billetes, dejándolos caer en el estuche abierto frente a ellos sin detenerse a escuchar. La caridad se había convertido en un gesto mecánico, una forma de sentir que hacía algo bueno, incluso cuando por dentro todo era oscuridad. Los músicos le agradecieron efusivamente, pero él ya estaba lejos, adentrándose más en el parque, buscando ese rincón donde el ruido del mundo se apagara un poco. Quería silencio, quería soledad, quería no tener que fingir más que estaba bien. El sol comenzaba a descender lentamente en el horizonte, tiñendo las nubes de tonos naranjas y rosados que su esposa habría descrito como un regalo de Dios. Ella siempre encontraba formas de ver belleza, incluso en los días más grises, incluso cuando el dolor la consumía en aquella cama de hospital. Fernando recordaba cómo ella lo tomaba de la mano y le decía que no estuviera triste, que la vida era hermosa y que él tenía que prometerle que seguiría adelante cuando ella partiera. Él había asentido, había prometido, había mentido sin saber que mentía, porque ahora que ella ya no estaba, seguir adelante parecía imposible. Cada día se sentía como trepar una montaña sin cima. Llegó finalmente a una zona arbolada del parque donde las bancas estaban más espaciadas y el ambiente era más íntimo. Se sentó en una de ellas, dejando caer todo el peso de su cuerpo contra el respaldo de madera, sintiendo cómo la fatiga emocional lo aplastaba como una losa de concreto. Observó a una pareja joven besándose bajo un árbol, completamente ajenos al mundo a su alrededor, perdidos en su propio universo de amor y promesas. Tuvo que apartar la mirada porque dolía demasiado, porque le recordaba lo que había perdido, lo que nunca volvería a tener. Se preguntó si algún día ese dolor se volvería más soportable, si algún día podría pensar en ella sin sentir que se ahogaba. Por ahora, la respuesta era no. Estaba a punto de levantarse y regresar a casa cuando algo captó su atención. Un sonido suave, casi imperceptible al principio, que se abría paso entre el murmullo distante de la ciudad. Era una voz femenina que cantaba en algún lugar cercano. Fernando frunció el ceño, girando la cabeza para identificar de dónde provenía esa melodía. No era una canción moderna, no era algo que pasaran en la radio, era algo diferente, algo que tocaba fibras muy profundas en su memoria. Se puso de pie lentamente, como hipnotizado, siguiendo el sonido que parecía llamarlo. Caminó entre los árboles, esquivando raíces que sobresalían del suelo, acercándose cada vez más a esa voz que ahora se escuchaba más clara, más nítida, más familiar. Su corazón comenzó a latir más rápido, una sensación extraña recorriéndole la columna vertebral. Conocía esa canción. Dios santo, conocía perfectamente esa canción. Era imposible, tenía que estar imaginándolo, tenía que ser su mente jugándole una broma cruel. Pero mientras más se acercaba, más seguro estaba. Esa era la misma melodía, las mismas palabras, la misma entonación exacta que su esposa cantaba en sus últimos días de vida, cuando decía que la música la ayudaba a olvidar el dolor. Fernando sintió como sus piernas amenazaban con fallarle, porque lo que estaba a punto de descubrir cambiaría todo. Fernando emergió de entre los árboles y llegó a una plaza pequeña y arbolizada que no recordaba haber visitado antes. En el centro, sentada en un banco de piedra con un teclado gastado sobre sus piernas, estaba una mujer joven que cantaba con los ojos cerrados, completamente entregada a la música. Tendría unos 26 años. Vestía ropa sencilla y frente a ella había un cestillo de tela con algunas monedas dispersas en el fondo. La gente pasaba a su lado sin detenerse realmente. Algunos dejaban caer unas cuantas monedas como quien da limosna, otros ni siquiera volteaban a verla. Pero Fernando estaba completamente paralizado, incapaz de mover un solo músculo, porque aquella voz lo transportaba directamente a la habitación del hospital donde había pasado las últimas semanas junto a su esposa.
Isabel, así se llamaba la cantante, según un letrero improvisado a sus pies, tenía una voz simple pero profundamente emotiva, cargada de una tristeza genuina que se sentía en cada nota. No era técnicamente perfecta, no competiría en ningún concurso de canto televisivo, pero había algo en su interpretación que trascendía la técnica, algo que llegaba directo al alma. Ella cantaba como si estuviera contando su propia historia de dolor, como si cada palabra saliera desde un lugar muy profundo de su ser. Fernando sintió como las lágrimas comenzaban a acumularse en sus ojos, lágrimas que había contenido durante meses, que había guardado bajo llave para no parecer débil frente al mundo. La canción hablaba de despedidas, de amores que trascienden la muerte, de promesas que se quedan flotando en el aire incluso cuando la persona amada ya no está. Cada verso era como una puñalada directa al corazón de Fernando, como si alguien hubiera tomado sus propios pensamientos y los hubiera convertido en música. Su esposa cantaba exactamente esa misma canción durante sus últimas tardes con vida, cuando los doctores ya habían dicho que no había nada más que hacer, cuando solo quedaba acompañarla y hacerle los días más llevaderos. Ella le decía que cantar la hacía olvidar la dor, que la música tenía el poder de transportarla a un lugar donde su cuerpo no dolía, donde podía ser libre aunque fuera por unos minutos. Fernando se sentaba a su lado, tomándole la mano, escuchando aquella voz cada vez más débil pero nunca menos emotiva. Y ahora, un año después, en medio de un parque en Morelia, una completa desconocida cantaba exactamente las mismas palabras con la misma emoción, con la misma intensidad, como si supiera todo lo que él había vivido. Era imposible que fuera coincidencia. Tenía que haber alguna explicación, alguna razón por la cual el universo lo había traído hasta aquí, hasta este momento exacto. Isabel continuaba cantando sin abrir los ojos, completamente ajena a la conmoción que estaba causando en aquel hombre que la observaba desde varios metros de distancia. Una pareja de ancianos se detuvo brevemente, dejó caer algunas monedas en el cestillo y siguió su camino comentando algo entre ellos. Un grupo de adolescentes pasó corriendo, riendo fuerte, sin siquiera notar que alguien estaba cantando. Para el mundo, Isabel era solo otra artista callejera más, una de tantas que poblaban los parques de la ciudad buscando ganarse unas monedas para sobrevivir. Pero para Fernando, en ese momento, ella era mucho más que eso. Era un puente hacia su pasado, era una conexión con la persona que más había amado, era una señal que no podía ignorar. Las lágrimas finalmente rodaron por sus mejillas y él no hizo nada por detenerlas. Lloró en silencio, de pie en medio de aquella plaza, mientras la voz de Isabel llenaba el espacio con una tristeza hermosa y devastadora. Nadie lo miraba, nadie le prestaba atención, y eso estaba bien. En ese momento no existía nadie más que él, esa voz, y los recuerdos que amenazaban con ahogarlo. La canción llegó a su punto más emotivo, donde la letra hablaba de un último adiós, de una promesa de reencontrarse en otra vida, de un amor tan grande que ni la muerte podría destruirlo. Fernando recordó perfectamente ese momento en el hospital, cuando su esposa le cantó esa parte específica, mirándolo directamente a los ojos, apretando su mano con la poca fuerza que le quedaba. Le había dicho que no tuviera miedo, que el amor verdadero nunca muere realmente, que ella siempre estaría con él de alguna forma. Él había asentido, incapaz de hablar por el nudo que tenía en la garganta, sintiéndose completamente impotente ante la crueldad del destino. Ahora esas mismas palabras resonaban en el parque, pronunciadas por una voz diferente, pero con la misma carga emocional, con la misma verdad absoluta. Fernando sacó su cartera del bolsillo trasero del pantalón, con manos temblorosas, sin apartar la mirada de Isabel. No sabía exactamente por qué lo hacía, solo sabía que tenía que hacer algo, que no podía simplemente irse como si nada. Contó rápidamente los billetes que llevaba encima y encontró $500 que había sacado esa mañana para pagar un servicio que al final no necesitó. Sin pensarlo dos veces, se acercó lentamente hacia donde estaba Isabel,
cuidando de no interrumpir su interpretación. Isabel alcanzó la última nota de la canción, sosteniéndola con los ojos aún cerrados, dejando que la emoción fluyera libremente a través de su voz. Cuando finalmente abrió los ojos, la primera imagen que vio fue la de un hombre de traje parado frente a ella, con lágrimas recorriendo su rostro, depositando un fajo de billetes en su cestillo. Ella parpadeó confundida, tardando unos segundos en procesar lo que estaba viendo. Miró el dinero, luego a Fernando, luego nuevamente el dinero. No eran monedas, no eran unos cuantos pesos, eran billetes verdes, dólares americanos, más dinero del que había visto junto en meses. Su primer instinto fue pensar que era una broma, que alguien la estaba grabando para hacer un video viral de internet. Pero la expresión en el rostro de Fernando no tenía nada de cómico. Era dolor puro, era reconocimiento, era algo que ella no terminaba de comprender. Fernando se aclaró la garganta, luchando por encontrar las palabras correctas, su voz saliendo apenas como un susurro ronco. Esa canción, logró decir finalmente, me hace recordar a alguien muy importante para mí. Isabel sintió cómo algo se quebraba dentro de su pecho, cómo sus propios ojos comenzaban a llenarse de lágrimas sin que supiera exactamente por qué. Había algo en la mirada de ese hombre